Wah, ada jalanan. Waduh, selamat, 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 selamat. Kita sudah menemukan jalanan, teman-teman tuh. Weh, kita tidak takut lagi tuh. Ada penerangan juga tuh. Lampunya terang menerang. Waduh, aman. Tapi di sana, di kejauhan sana aku lihat ada dua rumah. Wah, ternyata ada warung juga tuh, teman-teman. Wih, aman dah. Kita tidak menemukan hal-hal yang tidak kita inginkan. Wih, di. Ayo, kita melangkah, teman-teman. Wih, apa itu? Wow, saudara-saudara, cangcingnya babe. Waduh, ada pocong ondel-ondel. Wah, ada pocong ondel-ondel merah. Waduh, waduh, salah jalan kita. Di sana jalanan mah. Waduh, apa kita dasar-dasar kemari-mari lagi nih. Aduh, jadi kacau urusan ini kita nih. Wah, kita mau langkah ke sana atau kemana, teman-teman ya? Aduh, aduh, ada dua, aduh, ada dua nih. Aduh, kita lihat. Benar tuh. Aduh, wah, pocong apa ini? Waduh, bibirnya merah banget itu. Waduh, aduh, kayak habis kejepit, merah betul, pakai lipen. Waduh, wah, pocong ondel-ondel ini lagi reuni kali ya. Wah, iya bener. Ada yang warnanya hijau, ada juga warnanya apa ini? Abu-abu putih-putih. Aduh, ini udah kayak pocong lah, bener banget dah. Lah, iya bener dah. Wah, lagi pada reuni kali ya. Iya, ada lagi. Wah, ini ada dua. Aduh, ada warna kuning lagi dia. Ada warnanya biru. Mukanya warna merah tapi ya. Wah, bener. Oh, ada di bawah dua, ada di atas juga dua. Aduh, banyak banget lagi. Lu pada nyangkut di sini lagi nih. Apa salah kali ya? Pocong ondel-ondel nyangkut. Wah, aduh, lagi pada reuni, lagi pada ngerapatin apa ini gini? Yang satu sono no mencar no. Ini warna merah mencarnya jauh banget. Ini lagi dia. Aduh, kita cari aman jalan atau tidak, teman-teman nih. Waduh, semakin ke depan jalanannya makin gelap. Wah, kagak kelihatan. Yang nongol, nongol dia lagi aja tuh. Tuh kan, yang nongol dia lagi aja tuh. Aduh, ada. Bulu matanya lentik banget. Aduh, ini pocong mau baru kali ya. Aduh, lah, kita mah kagak ngopen, dia mah baru pada ngopen ini. Aduh, ada aja lagi. Yang jadi ondel-ondel pocong lagi deh. Lemah gede banget lagi dah. Waduh, bagaimana ya? Kita mau langkah bagaimana nih? Aduh, kita udah diikuti sama dia nih. Aduh, itu gelantungan tuh. Lihat tuh. Itu kan dari belakang. Ya kan tuh, lo lagi pada reuni. No, yang merah ada no. Aduh, dia lagi. Bagaimana nih? Kita mau pergi apa kagak dia? Cong, yuk, dadah Cong ya. Gue mau pergi Cong. Kabur.